Ave Maris stella, Dei Mater alma, atque semper Virgo, felix caeli. Sumens illud Ave, Gabrielis ore, funda nos in pace mutans Hevae nomen. Solve vincla reis, profer lumen caecis, mala nostra pelle bona cuncta posce. Monstra te se Matrem sumat per te precem, qui pro nobis natus tulit esse tuus. Virgo singularis inter omnes mitis, nos culpis solutos mites facta et castos. Sit laus Deo Patri, summo Christo decus, Spiritui Sancto, honor tribus unus. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Angelus Domini hic nuntiavit Mariae. Et concepit de Spiritu Sancto. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ecce ancilla Domini. Fiat mihi secundum verbum tuum. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Et Verbum hic caro factum est. Et habitavit in nobis. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ora pro nobis, sancta Dei Genitrix. Ut digni efficiamur promissionibus Christi. Oremus. Gratiam tuam, quaesumus, Domine, mentibus nostris infunde, ut qui angelo nuntiante Christi Filii tui incarnationem cognovimus, per passionem eius et crucem ad resurrectionis gloriam perducamur, per eundem Christum Dominum nostrum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Requiem aeternam dona eis, Domine. Et lux perpetua luceat eis. Requiescant in pace. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Per intercessionem Beatae Mariae Virginis, benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Ite in pace. Deo gratias. Alma Redemptoris Mater, quae praevia caeli porta manes, et stella maris, succurre cadenti, surgere qui curat populo. Tu quae genuisti natura mirante, tuum sanctum genitor. The mission of the Christian Media Center is to bring the message of the Holy Land, the land of the fifth gospel, to the world. Broadcasts, reports, news, documentaries, the latest happenings in the church and of the daily life of Christians in the Holy Land. You can help us in this mission, raising awareness and spreading the message of the Holy Land. Help us. Visit our website.